Sagalele data gifo ilai vifapa uri he. Ko tui pe ko hepe fanga ki kau pes lohi he. Pea. Pea ko kata he. Sioga ni he fangi pes lohi. Pe he o ko. Rege o ko meo gifo hiwa ke tata he. Rege o ko meo gifo hiwa. Pako mea ko kata iau. Sioga ni honi ke nau lere mai. Ai e nia ke hange koe. Enau ki lere mai ko kata e he. Rege o ko meo gifo hiwa ke tata. Mani e. Kuse se hiwa ke. Soo'i e. Arewa ke foki e ku foihiwa ke kamata anga he. Sai kato e kamata foihiwa. Anyway. Ko pere lele rata ki foihiwa. Haki foilaivi. He ko katau he. He tohi mai e kakahia tala mai. Seinimili. Ko e ki fangi pes loia nau lere tai motu he kape. Ko mou fia he tai mini. Ai ke mou elo ko au Seinimili Ikahihifo. Na tau lere e tau ke ko e lere he mea kehe. Pea tuke ne tau lere he mea ko ia. Ka mou wafe motol o ai hamu mai e kakai tangata ki loto ko ai ko e pehe ko e ke he kakai tangata. Ko me ai ko tatu ka mou tolu. Na mou os whanongo pehe tōtou ai a te Facebook a. Ko e taimbo mou whetau mai ka fwoi tangate holomui au. Aina mou ilo huk fwoi week side he. Ko mou pehe kata to pai ba aku. He lere dano ke he. Fa ue me au fau. Aia mou fia he ko mou. He mou ilo fwoi mea koe e holomui a Seinimili. Na tau ke tau toke ke ia mea kehe. Na toton ke mou. Tata mai pe mea na tau lere tau ke he. Na tau ke tatu na kai ke kaunga mea koe ni ai. Kai ke he foki o mou. Kai ke he foki o mou lere mai mou tolo. Iho o toki o mou toki o mou tolo whakaari ho mou mea ko mou hau ai. Tok whakaari o mou whaikala totonu. Pea mou ho mai rewa ki tu au. O lere mai ho mou whangi kai whare malolo kai. Te mou whiu mo tolo e lere mai mou whangi kai whare malolo e ka tata Seinimili. He hono uhinga. Na tau whetau tatolo e na kamata ke ia koni ko kamata mea ke. Pea o se ke ia mea ko ia. Ko mou hamo e mo tolo fwoi ta whaakike o lere mai ai. Ko e uhinga anga ia koe ai holomui a Seinimili. O na whakakaukau hatahi mamani holomui a Seinimili. Ko uhinga ko ho mou pehe mou kape. Kai o si ilo mamani a Seinimili. O si ilo mamani fwoi tai uto Seinimili o keke holomui a mea koe kape. Pea ko fuhela ia pe. Te kai ke u malolo lere ke uhanga o tukuatu. Ai whanga fwoi firim na tukuatu ane nai. Pea kou kai ke ilo au o se firimia pea tuk pe ai o fai pea he tatano au. Pa oi ke whema uke kaunga haka kai he na tano mui i he firim koni. Te uto ki hik whakalere firimi pau tukuat ke uhinga ke muma uai ai fwoi mea koni nai uhinga Seinimili.
He keilere pe tō tāko ni o tāla. E ke he tāla noa kau, e ke he tā noa ke kakai hanga ki ai he ta whaketaha. Ke he pe. Kai tuku pe ke u malolo le rei au. Kau toki hanga hiki e whirimi ke mo whanongo le rei ki ai. Pea koe tau vina ka ia, ko mo os te mo ilo rewa mo tolu mea ai. Ai kakai koe nai hu he besloi, mo mea katoa te mo os ilo e mo tolu mea ai. He nai hu pe mo kakai koe na mau ke mo ia. Pea ko na os au na toke vai ia pa na tai tau na to pulukitoa. Kai kei tangut pe efton mo hono tuo fefine, pa amata, mo e Toa Hala'alipate. Kau mea pea na nau nufu koe ni fu pe si o fetakai. Pea kata ato pai pao, pea kai ke. Pea koe taim koe na tau walau ai. Os ilo he kakai pau ilo e maaman ko Seinimili o kai ke tau holomui a Seinimili. Pea kui kai ke holomui ha mea koe kape. He kai ke holomui ha fo i kovi ong mohanga tukua ki ikau mo famili te tu ai fai mani mo fai totonu. Koe fai mea pe koe na oku mou sia na tau walau fuke fai mea ke. Na ka matai fai parema. Ko mou homore mo tolo e kakai tangata ki loto ke eke pehe utau walau he kakai tangata na uskaila pe Seinimili maaman. Os ilo e maaman katoa. Koe taimi pe te mou fetau mai ka Seinimili ha foi tangata koe taimi te holomui te tuku mari si ana ki tua pa holomui ki tua. Koe mea e nai fai Seinimili. Owa na whakakau maha mou remu te mou kape mai mou whanki i pesloi. Pea pehe ko holomui a Seinimili ko ia ka. E holomui a koe ke mau au ke tau ka tangata na ke anga mou iakia. Te utahata foi tangata. He? Ai na mou whanongo pepa mou whanongo he tau pehe atu. Ka whetau maha taha ka foi tangata te utukat ki tua ko mea pehe te utok holomui ai. And I did. He? Pea koe foi taha koe na utala hanga ton ki ai. Ai toko taha koe na e. Ai na mou whetau mai aki he. So ko ia na ne ilo pau he tō tahi ko ia. E foi tano ko ia. Ko ne whetau mai beha taha ka foi tangata. Ko tai me te uri e tangata ko ia ki tua paulongo. Kei moreu tai me o ke he whetau ke mea ko ia. And I did. Na hepe ne foi mea ia. Pea mou pehe mo tolo mou kalakalanga maha mou re mua mou whanki pesi. O whai mai vare lau ko holomui a Seinimili ko mea ko ni. Ika ai. He ke moreu tai me o ka tangu te Facebook a ko e tau ka foi kiri mahaki. There is no way. Pai whakangata heni na pehe o koutou toha o laivi atuai pehe o kuke ata Seinimili. Koe uhinga pia o kou holomui ai. Otherwise, kana mutau mai pehe mea kong mutau ai te tau peke poko remu. He kai peke holomui a Seinimili a foi mea. Ka mou poto hono stati foi mou a Seinimili he. Mou ilo ki foi mea koe holomui a Seinimili. Pea mou whetau mai le vai. Koe ni ko mou kalanga enu mou kape pe Seinimili ho holomui. Kai holomui a Seinimili ha mea. Kai ki holomui a Seinimili he ki foi kiri mahaki. No way. He kai ke holomui, he kai ke holomui au mea ke ki foi kiri mahaki te holomui au. He kai ke uke atu au. Te uret kou pau pulukitoa. Ko hinga ko longa Seinimili. Ka ko katau he sio atu ko mou lere o mou video. Lere o mou whanki se tes kalanga o kape pe kuine mou ngā puria. Foi mea bene taha puria e kuine mou ngā ke mou ilo e whangaremo e. Mou sio ke kai koe ke whiehu mai ke he Facebook a. He na ke uloto au ke toi hao live. Ko hinga ke mea ka ko katau he tala mai kule lere na whanki video. Kape mai lere, I mean na whanki status. Whai mai na whanki kape. Lere na whanki mea pa nau tue pe he ko holomui ko mea ko ia. Kai. Na tau tole mea ke he. Na ke whai e tau ia ko ni ko tau he mea ko ni. Tok fusi ibe mo tele ki foi na us ko ni mo ki foi kiri mahaki ko ni ke mo pehe e whetau ata Seinimili kai ko mea holomui a Seinimili ko ki anga mo ia ke tau he mea pehe. Peko mea iau ko holomui ai. Ai mo tuko mo kai whare malolo e tuka whi iho mo kai whare malolo. Ko tangu tuko ni ko sma ue mea kotoa. Pea koe talanoa koe ni e tō taha koe ni o ku ne whakatupunga fui palapare ma koe ni. O ku hanga mai ka teo mo mea ke. Hanga atu ki he mo mea ke. Hangi he mo mea ke. Pea o ku kata tok pai pao.
Ka koe mea koe ko ori iai. Mo tari ka reke e malolo. Ko hangare vau hiki e whangafo I whirimi. Pau tolo at pate mo ilo ai he ku ne fakamatala pe si o ku hanga ia ka mohitala vo. Elenoa. Hanga ia tala ko ne ilo po hai fangi pesloi. Pa mo whanonga pe he foi whirimi ale lere pe foi whirimi. Pa ne toi tala noa pe. Kono ki tokoua nai hu he Toa Hala'alipate. Mo whanonga ke ne tanoa ke he pe he. E lere at pe ngalo ia ena ne hanga tala noa. Nai ke hu he Toa Hala'alipate no tokoua. Folo asi pe ne tata no avare pe ku ngalo ia he lolo tatu ka tala no ne tala kono toko nai hu Toa Hala'alipate. Tano mele vai ka te au. Tala no foi hingoa tolu. Os pe foi hingoa eua pa ne tala mai leva mo no ki toko. Pe kono ki toko wana sta mai ka te au matala no. Pa ko me ia koe o ko whakapiko iai. He na kai ke whao ki he ni koe tau he foi kirimahaki. Na o ke ni koe tau he mea ke he naha tau I foi mo ni mo foi totonu. Pea kou kata e he au he sio atu koe ke enau le lere takai holo pe he. Nau kape au tulolo. Te holomui he kirimahaki o whamai whangarem he more taimi. Mo kua mo fia. Kua mo ilo ki foi week side o Seinimili Mo le lere ke hikuna pa mo le lere ke mo fia maari. He kua osi ilo pe Seinimili fei tu o tokotoa na fai ke homo fangi. Homo fangi kai whare malolo. Mo le taimi ai. Si. Pea pehe enofo Seinimili o petau atu ke foi mea koe na mo osi ilo pe mo tolue. Atala no Seinimili foi mea koe holomui ai. Good enough ko mo study really good eng mo ui. Pa mo ilo foi part koe ia. Saige mo tet. Tatai foi hiwa koe. But anyway, pa koe mea ia na ufie tala noa short ato ai he efiafini. O whimau ke ilo he whangi lare kini koe ni mo whangi ikau. Usfua a elo whanga ki ikau. Manguari koe ni nanau dere holo. Ko Seinimili o pehe. O na mu whakau ka mai mo tolo ko holomui ha toi foi mea. Foi mea bene tae holomui foi ikano mate kuine mo unga. Mo ilo pe foi mea koe ko ki vai ai. Pea mo lakareva feta kai mai ai. Siok mo kei kai seke mahino koe ho mo ui ake foi mea koe ya. Mo fetau ki ai. Hek mo o pe ko kei koko meni pe meturi koe ya fai mahano ai. Ai mo tola ke hei kuna tani de oa hua ta whakawhekiki I kai. Ka tato pai bao. Ai oi. Peko mea ia o kou fie ai. Sai ke mo ilo. Mo lere hena ho mo whanga ki I kai whare malolo. He kua ilo mamani foi mea kona mo tu mai mo tolu ai. Kai ke hepe o tau ke hepe he kua ngā mo fupoto I ange foki he hawa mo mo experience me ala he. Oi foi mo ui koe ni. Pea kua pape ke mo feta kai mai mo tolu ai. Koe kuinia haupi he taimbe. Koe ku pulua tia aku gitu atangut whalongolongo me mori hau taimi he eke whetau ki ai. Tau mahi no na ho mo si o tua aki. O mo lere pe koe ke toi lava mo whanki I ngutu o to'o. He koe hinga mo pehe o ku me ai kai. O whamai. Na Oi oi. He kai koe te whaatala noa he. Na Faifai ko mo whano e si tauri pa mo whakalahi. He whaoria ki whanongo. Ka tau lue pehe koe foi lue ki foloa pa ki loloa. Pea kua pau pe ke tau. He koe foi mo ui a koe ni koe foi mo ui whe maliuri waki.
manatu. Oka ke hame ke ako kata tua he talamai. Mani Seinimili ko nau. Fie lere kai nau. Kape pe fu kuinio puria. Ka hame ko puria he fu ikano mate kuini ko hato fainga me ko mea pena tahana uhinga e puria kuini. Hege mo ilo ia mo de taimi. Pe mo ai he ko hinga ko sila ki ma o sila mamani. Ko whanongo pene nai mo kuluelue holo he ihene. Mo hiva pe fo I hiva koe tau turi manu pe tau. Ai ai. Ko elo be he gata. Kai ge mo ai hena koe winga mo re taimi o ki to e. Whakawhiki gata ke whangi mea pehe fu mea mau taimi. Mo o puno whahamu lotu. He koe na ko ilo ho mo whakafu besi lo iho mo humasi inofo pe koe ta ue fia sike fuoloa ta ho mo si inofo. O kape o fui kano mate. Ta koe kape koe ita mo e fua. Tuka ke mo si I. Ta koe ko fuoloa si o mo nofo. Fai e ui. Famili mo mea. Tā koe kau tui here whakamato ato Whakaori. Ka kou whakamalawa ke kakai koe ni nai tu koe nok turi ki. Iyo. O kumore tai mike tau. Tā koe ta koe nofo ia ta nau nofo pe mo nau whanki I loto. Sio ki a Pamata. Tā koe oku nau mingo pe ka nau hu kotoa pehe fu pe sio feta kai. Pek ai mo fo I fakamatala hok fo I week site te holomui ai. Sio na ose hau pe hau kaila hau laivi. Na ose ai pe hau laivi ki mua. Few times. Ko pehe katau I maha whiwhine hau fo I te ngai mahaki. Ko me e tulola Seinimili holomui heke iu kea toa te tukato e witu apa longo. Happen. Ai funny koe e kuhanga ko find out koe nau whanki makanumi. Mo nau whanki lo'i. Ilonga. Koe ospe ai ta I mai ki famili o pa whaka eke iau. Pe ko talanoa mo ia. Osi pe ko talanoa te foi talanoa. Koe manga te ki he pokare mo e hanitani o rere I mai ai. Mandi e kutue. O ilo ai koe. O kui kai ke toi puri en taimia ko na hu mai kai ke loi pe foi hingoa. Loi pe koe ke nau huai. Sure enough. Osma ui ha nengo nai fe mari uri wa ke talanoa ku kai foke ko tete foki u kai ke ne ke ilo pe ko ha nerea koe ke fai. He kune tala mai pe e taim koe nau teksi ai. Mei mimi pe ia he se oifu ke fo I text. Moni pe hena kake netari eu text. Ko pe atoha uhanga ton. Ko hai o kuhe fo I pesko ni. Man. Nai kai pe ke tari he toko taha koe ni ek fo I tanoa koe ni. Ek fo I text at koe ni. O au he hoa e whiawhi. Ko e taimi koe pape he mai. Sis ko awene o kululo tonga lere he hala. Ko tau pe ke ngawe ko tae atu. Na hepene foi mea ia. Laka pe koe ke ngawe tangutu ai longo ai pe kai pe ke to fitu tak mene ene ilifia. Ko tae atu. Ko hiki laivi. Kai pe ilo ia ia. Tangu tu pe mo toko taha koe ni na nau hapotu holo ai he tawhaki. He telefoneta. Laivi he telefoneta. Talanoa to he telefoneta. Whanango lere I peto taha ni. Nai tā rere mai e toko taha koe ni ane uhu ka Seinimili. Nau poloka me Facebooka. Nai tā hanga tonu mai hek fu telefoni. Text mai I kai tari Seinimili. Tā mai ko tari I atu. Ko tat mata paina kata. Peke alo ipe. Ko lava tamu turiki. Koe osia.
Kau kahanga o tu watu ki fo I short live ko ia ki fo I time kana e tano ai. Te nau to kape mai ka e to amo ame nau kape mai ke pau pehe ke tuku pea. Ke nau si whanongo mai he fo I talanoa ko ia. Ai fo ui baby mai pe kau peat o na ke to ui baby mai ala te fo I kape. Te ui baby pe ka te koe ke aho tano ai au. Te ui baby pe au ka kohe kai pekiu ke atua. Ita mai koe kai keu ke atua. Talanga pe tō taha koe ni. O te ke ai ke nau uto ia koe. O te ke ai ke he koe uhinga ia nau hanga pehe I koe. Kai toi haloi ke he koe uhinga ke nau koe nau ai ke holomui. Ko tangata tau pepe koe mo ne tala noe o kai peke toi ke Seinimili te holomui. Te nau ai koe ke wini he koe uhinga ko nau loto'i ke vetek pehe I taua. Kai peke toi ke Seinimili ko tange ko on. He kai ke toi hame koe ta foki. Pakulava I vei ai. Koe holomui a Seinimili purea. Pako fia pia he koe ngau tā mai ke u tūtu watu ai pe. Mo happy now, mo au whai atu ho mo ke I tu ai. He koe ngā kua mo ko tukulere ia te Seinimili he. Mo aki tu a fia ai he tā koana tāna I fuolo ape ho mo nofo I loto fupe si. O whai lau famili mo I pata ape fui mea kotokotoa he. Pea mo tangutua I whitakai. Poloka kotokotoa atu moto mo lere ki tu a lau I awai mo lere me ki loto. Mo tohi mai me whetu ke. Ko whakawatu. Nai teksi mai tō taha koe nia eneu. He nau poloka pe ane pohe o se kulai vipa mo heo. Text mai was big text. Babe. Wai o ke hanga poloka whakaawa mai me sensa ke lavare atu ai. Kai toi tari Seinimili. Plokarere. Pokare. Lavinia kakala. Hanidan. Mo mau kakato e fulikivanu mate. He kai ke whetawa Seinimili ki ai mo kape mo tolo. Ka koha o ai ma atuen ke mo loto'i. Ko vete ke ta whi pona ko whi maari. Al mo tolo. He ko mo kape mo kalanga mai pe mo ki turiki. He mo tau ai he ko hinga ko ha. Nau talange ki ai. Mahana elato tat ka mo tolo. Ko whi mea be e holomui hena o silea be Seinimili. Na mo whanong he tau rea ta ke ulaivi. Ko nei pa foi me pe ko tu maria to ko tapu ni hamu tolongo. Foi me pe de holomui he foi maman ko ni. Pe hepenia. Lere mo tolo ai ke he nga ko mo elemento ko o se e kutuku ko tota film ni toa. Mo me ko toa. Te wale fa nga we ngo inga he. He ko lahi ko e kuno foi Facebook a. Ko lahi na usio fe ki mo ui. He koe talo ko kauki every move be wai peke kai peke hanau me ana to te na ori ia. Koe ke nau sai na to hak foi any move. Koe tai pe ki move ke na fasio. Pe a tangata mo hata tangata una ke siofi pe ki foi mo ui. Mahalo o kusayange ke te puri akita o whakalongolongo fai e te ngawe o aonga. He te no foi fu Facebook a o tala noa ia. He tau mani e tuk e nau whakawhekeke mo e nau ke kari hake pe hau ki fo ila i tā aku pe hau ki fo i mea e whai. Ko nau se hanga bena tolo whakangai. Ko i whanki kakai e nia nau mo ui ake e lo pe hekai pe ke toi tuke e lo ia. Kua hanga Seinimili o tala fo i ulu lo i kotokotoa. Pau hamo e moni kotokotoa tolo ki maa mani kua lava haku misionau. Ko i whai mea mahau inga ia. Ko hea mea ke te no whatuai o whetawat ka mea. More taimi. Se ke nau e sia lahi o ki famili. Tuunga he nau. Whenga ke fulikivanu mate. For what? Ta ue e whiha nau tangote fu pesloi. O whetakai hono tāki hong famili. Hea James.
Nai tā maho me tanga he ahon. Ko hiki lai vi ho me tanga e matalanoa. Na eke maho me tanga ka te au ka hea tupunga e palo pare ma koe ni na o fakamatala ti te lai o osko toko toki toa. Tā maho tokoua ko hiki lai vi. Tā ma Look Sharp Fairfield ko hiki. Ko hiki ko toko toa ai fo irea ai tangata taktau. Te ohanga hiki e mea koe ni whakarere. Pau toi tuku iat ki tua ke mau whanong katoa. He ku kakato ai pēsi loi ko toko toa. Pea ku kakato ai mo enau ki makamio takai holo fakamatala enau whangi mea kou whai. O si hoko hoko ia Seinimili o mau kakato. Alu whakataha pe mo enau fua i he e wheo i mohok whangi i whereni ko toko toa koe ni i loto he pēsi. He koe fo i loto'i a koe ni o i kakai koe ni. Ke nau kon tulolo au pe he mai li ake whereni koe li ake whereni koe. Koe whereni e o kune hanga ko wha oho ulu ke pehe mo pehe mo pehe. Enau hehe'ia mo enau fua mo enau whakariri'a ia mo he talawou. Pa koe mea ia koe na nau. He nau sai mea pe Look Sharp kau. Tukuanga e rene hoa. He koe mea ia hokai palo parema. Te ke whanongo ke he kakai. Te ke palo parema i pehe taim ke taim. Koe mau tok tala noa ben hiki i konga ki muini. I he nau nofo koe ni mau ilo e nau mea kok whai mo nau nofo whangafu pēslo i o kape mai ai. Mau tala noa mau tolu ki mua tā noa noa ia peo. Mau tok tā noa be mo e rene hoa. Ki hoko upalo parema koe ni. Se nau poto. Nau o rere e fo i whirimi. E nau whanki i kai whare malolo. Na mau kamata matolo he ke he nau ke anau tolu pe anau tolu. Se nau hanga peo whei ngai. Nau hanga peo o whei ngai fo i palo parema. Ke tō mai he kunau osi ilo e nau tolu. Ai fo i uhinga koe, fo i mea koe te wike a holomui. Ilo e maman kato he kei holomui a Seinimili hanau mata whakai maman. Ilo e mamani o kei holomui a Seinimili he mea koe kape. Kono ta merena wa opea fakamatala fu Facebook a. Au foi weak side. Taim be fetawa has fefine ka te awa foi siana. Ko tuku maari e foi kiri maha ko ia gitu age aloa irema. Pa ko longo ia ako. Nau gitu ai ege nau fefia. Moi mori hok taimi. Pau toi tala pe ka Look Sharp Fairfield. I he foi taimi tatau pena e fei ngai a Toa Hala'alipate pe mo Look Sharp Fairfield ka te au. Keu tukuange a rene hoa. Kupea tia ko mo tae o wha mo sio kita. O ku mo osi ilo pau ko mo outgoing. Seinimili au kei upehea. Ko au ia ko taftape au nofo ki pe. Si malo pe mo tala noa mo Heilala mo he tala vou. Ta noa mo vai. Ta noa mo salote. Ta noa mo lo sasikahema. Ai whanki kakai pea mau tolu mau nofe mau pēsi o whai mau whanki whani mo mau paka mau kakape hata mau kape. Whanki kakai pea o tānoa ke Seinimili. Te he more taimu Seinimili tānoa no ia holo. Pa i he enau whakariri a koe pehe koe mea ia o kutu ufewheka hapu ulu. Pea po se ai behe Look Sharp Fairfield. He kai peke lava i koe hata he foi maman koe ni. Kene tuku i koe hilala. Pa i enau hehe'ia koe mo nau whenga ke hena eos whenga pia ka te au ke Vavahe'a gitu a me Facebook a ke matala no pe mau toko e mawhiawhia. Ko au pe nau talange. Na ke hau ki he ni, na ta ulak mahe ni pe, na ke ilo au he ke. Na e whakaaiko he kakai ke hau tau i au. Pa na ke ilo pia he ke. Te tamawahe pe he ke. Kai ki sa e kwhoi to, te ukei tau i pe hok fo isika, ke e kwhoi moni mo kwhoi to tonu. Kai ke sa ia matapana ko tapa ke alko. Tana hepeni foi mea ia. Kamatareva ene mahalo na ne talanoang ke kau mea ke whenga e foi part ko ia ke toho i mai ki loto. Kau holomui au. Koe whai mea be. Koe whai mea be e holomui a Seinimili. He kai ke holomui a Seinimili a haloi elok whao mai ka te amuhu ki i famili.
O kai holomui Seinimili he whanki kai whare malolo. Hange whanki nā uskano nau whai. Kai ke whakuanga nau mo ena tolo he anga nau tolo he kākā ko mawhau honau a te pili he alu mo e hawa. Pako nau mea bea ku whai koe ha. Nau poto he kākā, nau poto he lo'i. Anga mo ui ai. Whai mo ia Seinimili ko hao tala hanga tonu hen. O ku hiki le rei pehe e ku fufo I laivi. Ai tala noa mai Look Sharp kau tuanga te whai pat koe te honga hiki whai pat koe te longet ki tuake mo whanonga. Ai pehe mahe toko tāko ni ka te au Seinimili. Ko fakamalo ka te koe ko tau mai mehe ngawe. Ko hao whanonga ho fo I laivi. I'm very, very proud of you. Ko hinga he koe mea ko toko o ki tala no he fo I whirimi. Kai toi aha fo I mea e loi. Moni katoa. He? Ko o tala noa kona ho o tau li hai I au ki tu apolokau. Moni ono kotoa. Ke ha mea loi. Mono tau kore I koe ke whakahu mai au ki loto. Kai ke ha mea taha matete ke loi ai. Mea ko toko na ke fakamatala o kumon. Peka pau te utukat ki tu ke whanonga e kau mea koe ni. Man nie mahalo te nau te amo e nau toi kape mo e whaue loi. Ko hinga ko tala noa hanga tonu atuai. Pahe kai ke hawa Seinimili a momo siake he no whanonga ako heno whai ngawe. Kai tohi mai kakai mo e kata ehe. Seinimili. Ko ena o ku nau whakasesere he re. Nau fia pehe ko holomui ku nau kape ko ke holomui. Kai ka mea ko holomui he whaikano mate kuini. Ko whakamange mena mo tau mai pehe whai mena tau ai. Mohanga mo tolo pulu I meki loto ko fo weak side. Mea na wi foka Seinimili ko ke walk out pau situa. Fo I taimi au situa Seinimili. Ko ha me ko situa he kuine mo ngaha fo I na uskai whare malolo. O mo whau I ko fo I kano mate. Ai fia ko ni a tangata ko ni he ko hau. O lere e fo I laivi ane po pau tuku maari e mea ko toko toa I loto. Ko kore peto o tako ni. O pene me sensa ke ulawahu mai ai. Ke ta whetohi aku me mea. He koe wheinga pen ai kakai koe ni mo whau e loi ke ke ta mo vete ai. Sio? O sipe e nau lere mai o ta anga whai e mea ke o sipa nau na toi tā mai pe. Toi tā mai pe ki tokoua lahi he. Whai koe whaka eke mo mea. Man, katalahi mo ne aku. Pea kai ne ai ke pūri ai foi mea. O si pe ne foi whaka eke I au I tala noa te foi tala noa. Manga tupo whakahu ko toko toa mai mena tala noa. He honey done. Pa ne suis e foi si tauri o. Furihi o whakalahi penan. Whakasisi e mea nihi pea tuku I mai rewa ki tua. E ku e loko he kata. Tolongi me foi pousi ka ko kata to tapari holo elo e kata. E uhinga na laivi e ka ne poko peke manga mai. O explain ke ilo man. Pe mai pe to ta ko ni. Me ni te ke ai ko honau loto'i ang nau whenga foki ke ai ko ke ita. Ko hinga ke ta pehen ka nau fie mari mo na wini e ko nau sa ia ke hoko pehen. Ko bet kai. O te tonga ko. Ko on fie. Pe ko tlaket ka ko. Pe alwa. Ko mate e Seinimili telefoni. Pe au la ka fai ngawe. Pe kai ke po kare talu ho no foko ka ki famili ta ko foi uhinga enai he mo e kai pe ke mo fie mari e mo tolu ha foi me a Seinimili e fai nai fu ilonga pe ho mo lere ta kai a mo tolu ko ho mo mea he ka mo finga pe mo to ke puri ko pe ko tau ka pe me he fu me anoa ia kai ko to mai no he kon ki mui e ho mo lere ko ho mo fua a mo o kai ke anga mo ia ke tau ke foi mea ko ia ko tuku mari e ki tua hoi a oi kai pe ke mai ka kai ko ni he o ma loi ko va kai po tolo ate mea ke kanau ke rere pe loi
Oska enau toi whau I hake fufo I tala noa whakamatala. Hoi a we. Te mei. Ko patu, o te muto hoa amai ka te mo tolo whakamon. Tolo ke tu vai lemu mea ko toi tu. Peko hea mea mo ke o maa whakamatala mai. Ilonga hom. Tolo mo tolo ka toki tolo atu au. E mea ko koe ho turiki. Ke sio nge ke kompea ke mea ko na umu whakamatala peko mon. Koe mate lai lai a koe longo ia pa nau pehe mai ai pe. Seinimili. Alwa tam te ho foi laivi ane po. Ta koe nau whenga mai ke tam te ku laivi. Kakai ke nau ma tam te kore mai ke tam te laivi. Ka nau lagi ta mo ma mai na tol. O whenga ke nau whakairifia ai au. Na tange Look Sharp o kou pehe mo pehe mo pehe. Ko pa tu tolo. Tolo ke tu vai remu mea ko iai tu. Ko inga ke uila homu lau iau. Ko pat mo tolo ko inga ka tu tolo haku turiki ke kompea ke mea ko iai pe ko mon. Ko nau tala mai Seinimili tu waho I ta. To'o ai fo I filimi. Ka I mo remu ki tu he kai ke to'o I filimi. Tu mau pe filimi ko henga ke ilo he kakai uhinga. Ke ilo kakai uhinga e tulolo ko ne kuine mo unga. Na pehe ko tulolo kuine mo unga to mea. Kai. Ia woi pe o ko kata he ko uhinga. Nau pipi si pa no hiki nau tolu. Ka hiki nau ilo e nau tolu. O nau tu ta mai nau tolu ka au ka hanga hiki laivi nau tolu. Koe mau tala noa ko toko toa si mau heu telefoni. Ko uhinga ia koe. Sio uhanga meka te amu mea ke. Pane hau whakamatala he ko sirifia mai pea. Ke uhanga ko o eke ia tuha uhanga ton. Tolonge hingoa. Koe au ha mai hingoa ki tua. Koe ne ospe ne tala noa ko hingoa. Vilo tia hanga kan. Ka elene hoa. Hanga tu reveia. O kai ke ne tala e fo hingoa. Alat sio ku ngalo reveia. Kai wike kau ho ki toko wahe mea koe ni. Alat wike kong ngaloto koe fo I laivi. Kua tuku e au ke kong ngaloto fo I laivi e mea kua tuku ia kai. Lele rewe fo mea ke. He? Kua ne hanga rewe toi whakamatala mai pe. Kono ki toko wana I huai. Fo I laivi kona ka elene hoa. Kune tinai he kong ki mua. Ki tātaha mai pe ki loto. Pane tala rewa iyo kono toko wape o huai. Na fi fok ape he tanoa ka te au. Na e o ria. Kau mau pe mea ko toko toa I loto filimi. Kai mea puri. Ko hana mea ke nau toi whetau mai ai. Nau po kape loi mai ko nau ita ko unga ko kuhanga tolongo nau hingoa o tuwai maman mo nau fangi famili. Ai ke mo wongo e mea ko kongo I Seinimili. He? Na amou fehi ai a Seinimili he ku. Na amou lera tolo famili Seinimili. Ka mo whakatau hoa ia. Ko ni ku mo fehi are vani he alata Seinimili o tolo mo fangi famili ki olunga mo fakamatala. Mo whakamalo teke I uhanga tolongo mo sika tonu ki olunga. Ko foi fakamatala I pene he mea. Neongo ko tanguto mea ko toho turiki. Ka kou ke helai o kou ke ko whine moto a nau sio pēo ke he ano slow e whine moto a. Kai ke whie laivi he. Ka o sio ko ni ki ho o mo mea. Whakawhai kia ngai sio. Ho o mo lere koe o wha ue loi me mea ke heke. Tala ko na ihu ko nau tona nau hui fui besko ia. Osko ia. Ki tahat pe ki loto fui mea. Ngalo ia nau tona nau mea. Tala mai rewa ia. I kai na kai ke nau hu nau tolo ai. Aruat pe ko ke hiku e fui filimi. Toi pehea ki ko ki toko wana ihu ai masi. Peko uhinga pe kai ke whakapiko ia i ke toi whetau he koe he na he koe kai penea na nau straight loi. He? Vai pe loi ia kai peke nau kea. Aki mo tolu koto kona hu he whangafu pes loi. Mo tangutu he koe fo I mamahi kone o Seinimili ho mo whao tala noa loi. Tala kou tingo, tala kou hape, tala kou whai mo tamai ho tau ua, tau tolu, tau wha, tau nima, tau ono he. O whakamatala I pehei. Mo tangutu he e toi foke foi bulu koni e ongwa nge. He taimi ko e foke foi bulu koni o tai ho mo kano mate. Mo tangutu he koe uhinga koe ko haa longo I tua. He kou fia ko os ila foi ulo kuai. Os ilo koto Seinimili whanga foi ulo kono kuai pes loi. Ko uhinga ko fia. Ko hame ke te toi whetau atuai. Ko ilo ho mo whanga foi sika totonu.
tuku e lotu. Ka mo fai e. Mo a fai e tau totolo ke mo lava e foi ke mo ma ene ke mo fia ai. Ka tukuua ho mo o mai o whakangari ki mā mani mo mai o lere takai holo mo o he taimi whakapauri ko mo o mai o kape takai holo ke kakai hange hawhang ki kau kakai hanga he ko mo lere ki he tawhaki ko ne taimi whakapauri pe mo se tane. Ko mo aspe ke mama ko mo angelo. Tangu to lere ma mo whanki mea ki hange ko na ke mo whafo yelo. Ko mo hube ke pesi loi. Fa ue loi ke kape ta angare mo i kakai kotoa. Ospe ko ia ko mo hanga mai ai foi meta. Ai tai whakapiko ko he lere ko ke nau ngahi pesi o whai ai loi. Ospe o whai e loi he mea koe, nau tawilo mai pe koe o hu atu ki loto ko nau ngahi famili mo mea foi. Mari forerei hangena kei wha foi elo. Ka tato ku foi lau mari e oku. Ai a mo whakapiko he whai e ai whanki tau totolo koe na he mu totolo mo topa mo toi ka asi mai po mo whakafufoi sino fola lahi o mo toki tu. Ka aire wa tau totolo pa ke puria. He mo ho mai pe ki tu mo kai he heu pere ang mo ilo foki mo loi. Fe foki aki pe tala noa pe a lere whakasesere pe. Si. Osko ia pe oe tā ke kakai ke. Tala nei hau ke ako naki i mai au. Hake mo mau ako naki i mai au. Ka mo toi hanga mo tolo whao e elo uto ke tala ke alo avesi ana he. Ha mo ha man. Oi a woi, na mo toi ako naki me feia. Ka na mo ako naki na mo ilo mea ke mo whai. Ka na mo poto lere he ako naki. Te mo o tanguto tau i ho mo ngahi mātu a mo whai mea ko toton ke mo whai. O na mo te whakakau mai. Te mo tanguto whenke mo wako naki. Ka sio te kakai ko mo whanga fu taunga mere mo whanga fu mea ko kai ke lava pa i mamani. Mo tak tanguto whahamunga we wanga. He ku kata to kai pa ko he o mai ko o kalanga ko mo kape au o puria. Na ne fiha ko puria ha whangi na usi kai whare malolo koe tau ko whaikano mate. Kai ke mo rere mai pe he tau hai me ake i fo e tau tata. Mo ko mo se serena mo lere takai ke toha fe tu mo. Ai aku mo ke kape pe ke ai pe ke puria pe ke kai ko mo he. Ko me hik tangan na tamai menusila ko re maka teo ke u. Fa mo re pe ko he. He na e si ko re maka teo ke tuku hifpe o te ai amon tunga ane. O te si kapean ka nau tolu ke nau si kawai. Sio ke si toka i koe ho anti. He maria ke he si he mau tamai. Koe si ana koe na uku ke mari mo ia Vavahe'a. O tungane ake Seinimili. Famili mo ne tamai. Me nuku koe tama nuku. Pa koe uhinga ia koe ko tuku ai. Ko whakaawhaia. He tangi maho ki tokoua he ahonia Elenoa. Tamai ka naka ke kau i he palopare magani. Os. Toi tangi maho toi tā maho mihi ki tanga. Kore whakamamate. Ai pe maho ho mihi ki tanga ka te au. Seinimili. Ko elo rere iho toonga. Ko koe whewhine o whakoe. Ka koe taimpe ko hanga taha afo i mea hala ka te koe. Kai te toi awhi koe te ke kape koe tō tāwe ia. Taimpe ko rea taha ka koe. Kai koe hinga koe ai hafo i mea hala. Taime o ku kape taha ka koe. Pe taime te ke kape ai. Sio ku ilo nau mihi tanga. Pe kai te holomui. Ka koe he mihi tanga ka te au. Ke do her a favor, to wange moa.
tuange moua. He sio mama man. Koe lawe famili. Ka tau mātau heni koe konga kano mate. Me ai au manini e hokfo I kano mate. Pe koe me ai au si I holomui ai He kou toka I e whewhine koe ni. E ne rea mai ka te au. Ho me hikitanga. O kore mai ka te au. Ke holomui hok na osi. Osi ilo ho me hikitanga. Rea mai ai pe mo toko e mauta mai. Pa koe uhinga e koe na holomui ai au. E whakaawhaia. He kore mai famili koe ni ka te au. Seinimili. Tuange. Ofa pe. Ona ke ai. He sio mama mani mo tau I tu ai. Pa tok tangutu hi whataim. Ka kutuwa mea ke heke hitu. Te uto o fwoi anga mo fwoi rerei. Ona mo toi tau I maa Seinimili ke kalanga. O kou holomui. He mo kape au o puria. Fwoi kano mate kuini. O koe ke holomui au ka fwoi ului maa mani. Koe pehe. Koe kape. E ware tahe kape. I he kore koe a pisi laka te au keu kātaki o whakamore more I pe. Kore mai pisi laka au ke ange whika koe ni o hoku whika. Ke tāhanga tonu maa Elenoa kau ke matala noa. Nau ange hoku whika. Tā whiwini koe ni o matala noa. Pea whanongo koe ki he kore koe a pisi la. Pea kore moe tota koe ni. Ko pehe rewa keu tukuua moe whakalangarea. Pe koe tuku he te nau whokia tupe nau kovi. Ka ona mo maa tala noa loi maa mani. Ke pehe puria Seinimili. Mo kape au puria. Maloho mo o mai fwoi kano mate ke holomuia Seinimili. He koe whewhine o kei o vie maa au kei tau au ke fwoi mea pehe. Koe fwoi mea pehe o holomuia Seinimili. Ai ke mo ilo Sai. Tuai o whau tala noa mo o lere mai. Kumo lere pe ke ua pe puria. Ke pehe pe ia he mea ka mo whakarere I holo ke he toenga. Mo whakarere I holo ke he toenga kakai fakamatala ange. Kai ke mo toi hu. Kai ke mo toi hu e pe si moeha. Kai mo toi kape. Ko mo puria pe ki toa hu e pe sloi hoko te kape he. Ko ke whainga tae mea koe ni ke tau toi hoko. Ka kou whakapiko ia. He koe ka ha mea mau inga e whaikai whetau. He kua osi ilo kapau kore sieri te re whaukuari Na tala noa ene fua elo ia sion tonga pau holomui. Na u tuange ave toko tako ni o anpoloka kitu o poloka kitu a tegerere mafure mai kitu ke fure o almo more utaimi. He koe ke ufi ma o ke moare mo tahe mea koe ia. Sike ie eku foi fereni noa ia pe tau manina ha whaikau mea pe koha so ikai. Foi maheni pe Facebook a moe mea koe ia. Koe nenia. Ua nau lere hake o hoi. Ka langa mai ke whaingata ka Seinimili ke no foi loto. Kai whaingata ka kutsio koe ke hanga no foi. Si kore maha mo mehikitanga. Ofa peia hea. Ofa peia Vavahe'a. Seinimili si ofa pe ai. Wahane tono no pa ki si whakamore. Tokoua mili. Koe mea mahu inga ia. O wange Seinimili o to'u ilonga. Na mo whakakau mai o ware hatahe whai e ko vigo. Ko Seinimili o challenge ia maa mani o ipeke ukia taka fwoi mea. Na ko whakawhita ia o mou. Ho mohanga o ai fwoi me ani. Lere he ke he mea ke he osko ia whakaigu ke he mea ke he koe whae tae he. Kai tā kwana I fuoloa pe no fwoi e loto si e kuki mo ui. He? Mo whakariri e ki to onga mo ui. Waha usai ke te alu kita whaha te ngā ue wā ngahe. He te no whatu he ke nau si o me ke te ki I laifi ke nau no whai pe o whakake ai pe. Tā kua te whukakai toko lahi ni e whia tako uhinga ia e wahala ue whihi ai. Hoi. Mea more taimi he. Pea kai ke he koupe he ke tamdai whiwhirimi ko nika manga ki he o hoka ia vai. Pea oskara pau hoka ia pilo pau he. Ka tau
Repa tui he poni pa ko tala ten ke ilo he kau fanga fanga mea tahi ko ni oku nau ke tau mai. Tuko e toi kape lohi momo tolo ta ko mungai famili o kore ke ta mai ka te au te tulolo. Nai kai ke mo kore ia pisila ke fetutaka Seinimili Ikahihifo. Tuku au pito toi aia ke toi tano ai ha mo tano ai ha he na mo hu mo tol ke kakai ke hofinga ke even though na mo ula ke finga ia Look Sharp ke hofinga ia ke ulongo he pe tolo e kakai ko mo hehe'ia ke tolo ki tua ke o ato na ke hanga te kakai ko kapet ka mo tolo ko mo me na fa ke kakai ko ia ko no kape kakai ko ia na mo kape erene hoa na mo kape a plosa sika he mo sa lote manua ke itave ko uhinga ia ko na e tu wai fangi galas ko ni o kapet mo turiki ka mo kate mo ke fa be fo ke foi loi he feitu ko to pa waste time he ilonga pe film ko ni ko tolo u film ki to o smate ka to ka to me ko to ai pa te tolo ngai mo e foi ta mo me ko to pa te mo lava le vai loi kai ka to hu mai te ala fa nga ko anga mo fenge malo lo le ka hi ke me ko to ke mau o spera ko tolo mai ki to pe avinaka Seinimili. Good night ke everyone. Katau toko hoko atu ko ofat ke kau sio mai. Katau pe mo tok po uria katau toko hoko atu laters.